Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya masih di channel Sadi Oxgami. Di map kali ini kita pakai umplung Soleh Art dan di depannya ada Bismillah. Kita berhenti di sini. Kita cek di sini lampu sen nyala kiri kanan. Pintu kita buka. Ini lampu juga masih ada ya. Coba kita tes wiper depan. Wiper depan nyala. Kita dari interior aja. Ini kenapa wipernya hidup, Pak? Jangan lupa olengkan. Di sini kita belok kiri, sen kiri, Pak. Oke, langsung saja squeeze. Salah arah. Di sini kita kasih sen kanan. Langsung ke kanan. Jadi Pak, nabrak. Waduh, ini umplung kalau dibahas sama saya ya, langsung nabrak aja. Ups, salah Pak. Kenapa ini mundur? Seharusnya maju nih Pak. Oh, gimana sih Pak? Kalau mau modnya ada kok di deskripsi. Itu saja. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe.